Սաղմոս 108-րդ։ Իմ սիրտը պատրաստ է, ով Աստուած։ Ես պիտի երգեմ եւ սաղմոս ասեմ նաեւ իմ փառքով։ Զարթնիր, սաղմոսարան, եւ քնար, եւ ես պիտի զարթնեմ վաղ առաւօտեան։ Պիտի գոհանամ քեզնից, Տէր, ժողովուրդների մէջ եւ ազգերի մէջ սաղմոս պիտի ասեմ։ Որովհետեւ քո ողորմութիւնը երկնքից էլ մեծ է, եւ քո ճշմարտութիւնը մինչեւ ամպերն է հասնում։ Բարձրացիր, ով Աստուած, երկնքի վրայ, եւ քո փառքը թող լինի ողջ երկրի վրայ։ Որ քո սիրելիներն ազատուեն, թող քո աջը փրկի եւ պատասխան տուր ինձ։ Աստուած խօսեց իր սրբարանում. «Ես պիտի ցնծամ, Սիւքէմը պիտի բաժանեմ եւ պիտի չափեմ Սոկովթի հովիտը։ Իմն է Գաղաադը եւ իմն է Մանասէն, Եփրեմն իմ գլխի զօրութիւնն է, Յուդան իմ գաւազանը, Մովաբն իմ լուացուելու ամանն է։ Իմ կօշիկը պիտի գցեմ Եդովմի վրայ, պիտի ցնծամ փղշտացիների երկրի վրայ։ Ինձ ո՞վ պիտի տանի ամուր քաղաքը, ինձ ո՞վ պիտի առաջնորդի մինչեւ Եդով։ Միթէ դու չե՞ս, ով Աստուած, որ դէն գցեցիր մեզ եւ դուրս չես գալիս մեր զօրքերի հետ, ով Աստուած։ Նեղութեան մէջ օգնութիւն տուր մեզ, որովհետեւ փուչ է մարդու փրկութիւնը։ Մենք Աստծով պիտի զօրութիւն գործենք, եւ նա պիտի ոտնակոխ անի մեր թշնամիներին»։